Mi e bari yu odi tide bakadina na ini a wonderbare nen fu Koning Yesus. A de mi wan voorrecht tide mamanten fu bedien yu vanuit a woord fu Gado. Mi e bribi dati Gado wani taki nanga yu persoonlijk. Haleluya. Yu di e arki via radio, yu di o luku live, wi e blesi yu na ini a nen fu Yesus. Meki Gado de nanga yu èn meki Gado du nyun sani gi yu. Amen. Wi e gi grani na mi apostel, a papa fu a oso, kon naki na ini yu anu gi en ere. Haleluya. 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 Yes, Lord. Haleluya. Praise Masra. Efu yu e go nanga mi na a buku Genesis 3, wi e luku vanaf vers 1, wi e luku 21. En a Bijbel e taki dape na ini Genesis 3:21: En de Heere God maakte voor de mens en voor zijn vrouw klederen van vellen en bekleedde hen daarmede. En de Heere God maakte voor de mens en voor zijn vrouw klederen van vellen en bekleedde hen daarmede. Di Gado meki libisma na ini Genesis, Genesis, pe Gado, a Bijbel e taki, Genesis 2:18: En de Heere God zeide, eigenlijk Gado meki libisma èn libisma ben de perfect. Libisma ben de na ini a perfecte staat. Sondu no ben de na ini libisma. Ma wi e si dati di a feyanti kisi libisma, dati den ben sondu. Wi e si na ini Genesis 3:21, dati Gado e kiri wan meti, èn dan Gado e weri a meti a den krosi, vel, Gado e meki krosi fu a vel fu a meti dati èn a e weri en gi libisma. Èn den leriman e taki dati in feite a ben de wan lam. Èn a ben de a lam fu ben eigenlijk cover a sondu fu libisma, cover a sondu san libisma ben du na ini a hof. Èn daarom meki tide mamanten, tide bakadina mi wani taki nanga yu abra, meki a brudu fu Yesus taki gi yu. Gado taigi mi duidelijk dati taki abra a brudu. Bika na ini a ten san wi e libi, a de belangrijk fu a brudu fu Yesus taki gi yu. Wan sma yere mi dyaso. Mi kon taigi yu tide mamanten dati a brudu abi krakti ete, a no lasi en krakti. Mi kon taigi yu tide mamanten dati a brudu fu Yesus wani taki gi yu. A no a trobi san e psa na ini yu libi, a no a trobi san e go mis, a brudu wani taki gi yu. Haleluya. So di libisma sondu ini a hof, Gado kiri wan meti. Èn a weri nanga a brudu, a weri a krosi dati gi den, sodati den sondu ben kan, a brudu ben kan dek den sondu. Efu wi e luku Genesis 4 vers 10. Genesis 4:10. Èn dan a Bijbel e taki dape. En hij zeide: "Wat hebt gij gedaan? Hoor, het bloed van uw broeder roept tot mij van de aardbodem." A ben de a brudu fu libisma, a ben de a brudu fu Kain, a brudu fu Abel, baka di Kain kiri en. Èn a Bijbel e taki dyaso dati a brudu fu Abel ben e bari vanuit a aardbodem go na Gado. A thema na meki a brudu fu Yesus taki gi yu. Èn efu a brudu fu Abel ben kan taki, hoe te meer a brudu fu Yesus di kan taki gi yu nanga mi. Haleluya. Efu a brudu fu Abel ben abi mofo èn a ben kan kari go na Gado, lobiwan, mi kon taigi yu tide mamanten, wan brudu de, èn a brudu dati bai èn pai yu nanga mi fri. Èn a brudu dati wani taki gi yu nanga mi ini a ten disi. Wan sma yere mi dyaso. Mi wani waka a pasi rustig, zodat u kan begrijpen dat a brudu abi krakti ete. U kan begrijpen dat na ini a ten disi, a no a trobi san yu e meki mee, a no a trobi san e taki abra yu libi, a no a trobi suma e klaag yu aan of sortu makti, a brudu e taki moro tranga. Un mus kon sabi dati a brudu abi krakti. Èn na a ten disi Gado wani sori a power fu en brudu. Na ini Genesis 8:4, Genesis 8:4. A Bijbel e go moro fara. Èn dan a Bijbel e taki dape. No, Leviticus, Exodus 12. Kon go na Exodus 12, vers 7. Exodus 12, sorry, Exodus 12, vers 7. Èn dape dan in Exodus 12, a Bijbel e taki dape abra a 10e plaag. A 10e plaag. Exodus 12:7. Haleluya. En a Bijbel e taki: ongezuurde broden zullen gedurende zeven dagen gegeten worden. Er mag zelf niets gezuurd bij u gezien worden. Ja, in uw gehele gebied mag er geen zuurdeeg worden gezien. En op de dag zult gij van uw zoon uitleggen: dit is ter wille van wat de Heer mij heeft gedaan en mijn uittocht uit Egypte. No, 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 no. So, fout, fout, fout. Sorry, sorry. Ah, Exodus. De 10e plaag, yes, de 10e plaag. Exodus 11, Exodus 11. Exodus 11. Yes, vers 8, sorry. Het vlees zullen zij dezelfde nacht eten. Zij zullen het eten op het vuur gebraden met ongezuurde broden. Benevens bittere kruiden, rauw of gaar gekookt in water, zult gij het niet eten. Slechts op het vuur braden met kop, schenkels en ingewanden. Gij zult daarvan niets overlaten tot de morgen. Wat er van overblijft tot de morgen, dan dat zult gij met vuur verbraden. En aldus zult gij het eten. Uw lendenen omgord, uw schoenen aan en uw voeten en uw staf in de hand. Overhaast zult gij het eten. Het Pascha voor de Heer. Want ik zal in deze nacht het land Egypte doortrekken en alle eerstgeborenen, zowel van mens als dier, in het land Egypte slaan. En aan alle goden van Egypte zal ik gerichten oefenen, ik de Heere. En het bloed, halleluja, zal u dienen als een teken aan de huizen waar gij zijt. En wanneer ik het bloed zie, dan ga ik voorbij. Aldus zal er geen verdervende plaag onder u zijn, wanneer ik het land Egypte sla. Dus Gado e taki dyaso nanga Moses. Èn Gado e taki dati a brudu fu a lam, a brudu fu a lam, smeri en of poti en na a ingang, den tu ingang fu yu oso. Want tide neti, a neti disi a dede-engel o psa. Èn pe a e psa, pe brudu no de, a o kiri. Ma pe brudu de, a no sa kiri. Lobiwan, wan brudu de di e taki gi yu. Efu a ben de a brudu fu a lam dati na ini a ten dati, di ben kan tyari bescherming gi a volk fu Gado na ini Exodus 11 vers 8. Efu a brudu dati ben kan tyari bescherming gi den, efu a brudu dati ben kan cover den, hoe te meer a brudu fu Yesus di bai èn pai yu fri. A Bijbel taki dati Gado taki pe mi o si brudu, mi no o kiri. Aleluya. Pe brudu o de, mi no o kiri. Pe brudu de, a engel o psa. Èn lobiwan, a srefi brudu dati, a brudu fu Yesus di no ben abi flaka, a brudu fu Yesus di no ben abi sondu, di lon fu yu nanga mi ede, a brudu dati wani taki gi yu ini a ten disi owktu. Haleluya. A brudu dati wani cover yu ini a ten disi owktu. Wi e si so furu sani e psa na ini grontapu. Wi e si so furu sani e go mis na ini grontapu. Ma pe a brudu de, Gado bescherming de dape. Wan sma yere mi dyaso. Pe a brudu e taki, pe a bewijs fu a brudu fu Yesus de, bescherming de. Haleluya. Pe a brudu de, bescherming de. Pe a brudu fu Yesus de, bescherming de. Un mus kon sabi dati a brudu na wan kostbaar sani. Èn a Bijbel e taki dati libi de na ini a brudu. Wan sma yere mi dyaso. Libi de na ini brudu. Èn daarom meki te Gado e gi Moses a opdracht, dan Gado e taki pe brudu de, den no mus nyan fu a meti dati. Pe brudu de, a brudu, den no mus nyan a brudu, want libi de na ini a brudu. So a sani san Yesus du fu ben gi en brudu, na libi a gi yu nanga mi. Wan sma e yere mi dyaso? Libi de na ini a brudu. Èn a brudu wani taki gi yu owktu tide. Aleluya. Wi o luku Leviticus 16, vers 18. Leviticus 16, vers 18. For you are God. 16:18. Dan zal hij naar buiten gaan naar het altaar dat voor het aangezicht des Heren staat, en daarover verzoening doen. Hij zal van het bloed van de stier en van het bloed van de bok nemen en dat rondom aan de hoorns van het altaar strijken. Dan zal hij daarop met zijn vinger zevenmaal van het bloed sprenkelen en het reinigen en heiligen van de onreinheden der Israëlieten. Wanneer hij de verzoening van het heiligdom en van de tent der samenkomst en van het altaar voleindigd heeft, dan zal hij de levende bok brengen. En Aaron zal zijn beide handen op de kop van de levende bok leggen en over hem al de ongerechtigheden der Israëlieten en al hun overtredingen en hun zonde belijden. Halleluja. A ben de dyaso a brudu fu meti, di eigenlijk ben e bedek a sondu fu libisma, den sondu fu libisma ini a ten dati. A brudu fu meti. Mi wani ai opo èn begrijp dati a brudu fu meti no ben man wasi un sondu gwe, ma a ben bedek den sondu fu yu nanga mi. Èn efu a brudu fu meti ben kan du dati, hoe te meer a brudu fu Yesus. Mi wani ai opo fu ferstan a power na ini a brudu fu Yesus. Èn ferstan dati ini a ten disi, yu no kan go sribi dan yu no proklameri a brudu. Yu no kan opo dan yu no proklameri a brudu. Want pe a brudu de, a engel fu dede o psa. Pe a brudu de, ferlusu de. Pe a brudu de, genezing de. Pe a brudu de, bevrijding de. Pe a brudu de, lusu de. Ma yu mus begrijp a krakti na ini a brudu. Wan sma e yere mi dyaso? A brudu fu meti ben bedek den sondu. A no ben man wasi den sondu gwe, ma a ben bedek sondu. Dati wani taki den sondu ben de dape ete. Den no ben man wasi gwe. In 2 Korinte 5:21, wi e si wan sani dape. 2 Korinte 5 vers 21. A brudu fu meti no ben man wasi den sondu gwe. 2 Korinte 5:21. Hallelujah. For you are God. 2 Korinte 5. And your presence is right here. 2 Korinte 5. For you are God, and your presence is. Hem die geen zonde gekend heeft, heeft hij voor ons tot zonde gemaakt, opdat wij zouden worden gerechtigheid Gods in hem. So, san Yesus du tapu a kruis fu Kalvari, a kruis fu Golgota, lobiwan, na dati a tron sondu fu yu nanga mi ede. A dede fu yu nanga mi ede, omdati wi ben kan de frei. Omdati en brudu, omdati te Gado bo luku, a ben de a brudu fu Yesus nomo nomo di ben kan tyari verzoening kon tussen libisma nanga Gado. A ben de a brudu fu Yesus meti brudu no ben man du dati. Wan brudu, wan kostbaar brudu ben de fanowdu. Wan diri brudu ben de nodig èn a brudu fu Yesus ben de belangrijk fu ben kan tyari verzoening kon tussen libisma nanga Gado. Wan sma yere mi dyaso. Mi wani yu begrijp a power na ini a brudu èn a sani di Yesus du na a kruis. Efu yu begrijp en ini a ten disi, a belang fu a brudu èn on powerful a brudu de. Lobiwan, yu o bigin proclameer a brudu ala dei. Want a brudu, a de a brudu di e wasi krin fu sondu. A de a brudu di e reinig. A de a brudu di e heilig. A de a brudu di e zuiver. Un no abi moro fu tyari prei fu, a no de nodig moro fu kiri wan lam of skapu of san dan ook fu bedek wi brudu. Ma a brudu fu Yesus cover wi fu wi sondu. Èn un begrijp a power na ini a brudu. Un begrijp a power ini a brudu. Haleluya. Efeze 1 vers 7. Haleluya. Efeze 1 vers 7. For you are God. Èn dape na ini Efeze 1:7, a Bijbel taki: in hem hebben wij de verlossing door zijn bloed. Dati wani taki a brudu fu Yesus e verlos. De vergeving van de overtredingen naar de rijkdom zijner genade. Haleluya. Lobiwan, dan anga na a kruis di en brudu bigin lon. En brudu lon fu yu nanga mi, èn ini a prakseri dati yu sondu ben wasi gwe. Dus dati wani taki san yu o du tide, san yu o du tamara wasi gwe kba. Efu nomo yu ferstan a power fu a brudu. A Bijbel taki dati a tron sondu fu yu nanga mi ede. A teki den sondu fu yu nanga mi. Èn a Bijbel no taki a tron wan zondaar, a tron sondu. A teki yu nanga mi sondu tapu en. Èn a brudu fu en di lon ben mus wasi krin un sondu. Ben mus tyari vergeving kon. Ben mus tyari verlossing kon gi yu nanga mi. A de a brudu. Èn daarom meki a belangrijk fu begrijp a brudu ini a ten disi. Yu di e denki dati ya, maar mi, a fasi fa mi libi de, a fasi fa sani e go, mi no denki Gado o vergeef mi. Den sondu di mi e du, mi no e denki Gado o luku mi. Mi kon taigi yu tide mamanten, meki a brudu fu Yesus taki gi yu. Want a brudu tyari verlossing gi yu nanga mi kba. A enigste sani san un mus du na accepteer a volmaakte wroko na a kruis. Accepteer. Èn begrijp dati a brudu wani cover yu. A brudu wani taki gi yu. A brudu wani du wonder gi yu. Ya, san na a trobi? Efu kande den pikin no e arki, bigin proclameer a brudu abra den. Begi gi den. Mi e garandeer yu, noti no o du den. A brudu o cover den, want a brudu e bescherm. Winsi den no e dini Gado, winsi den no e dini Gado, a brudu o cover den, want a brudu e bescherm. Son sma e taki a fasi fa a sani e go, a fasi fa den pikin de, a fasi fa libi e go, mi no denki den pikin disi libi o go bun. Bigin proclameer a brudu, bigin kari a brudu, taki: Masra, yu no e arki, ma mi e proclameer yu brudu. A Bijbel taki, Gado taki ala presi pe mi si brudu, mi no o kiri. Dati wani taki te Gado luku yu, omdat yu e begi, a o si a brudu fu Yesus abra yu. Ya, winsi yu no e dini Gado, a o si a brudu, èn a brudu dati o taki gi yu. Èn Gado, wan moment o kon na ini Gado pe Gado o du wan wonder. Wan sma yere mi dyaso. A brudu abi krakti. Èn a brudu wani taki gi yu. Meki a brudu taki gi yu. Meki a brudu taki ini a ten disi, ini den moeilijk ten, ini den tranga ten. Meki a brudu disi taki gi yu. 1 Petrus 1:18. For you are God, and your presence. Wetende dat gij niet met vergankelijke dingen, zilver of goud, zijt vrijgekocht van uw ijdele wandel die u van de vaderen overgeleverd is, maar met het kostbare bloed van Christus, als van onberispelijk en vlekkeloos lam. Hij was van tevoren gekend voor de grondlegging der wereld, doch is bij het einde der tijden geopenbaard ter wille van u. Lobiwan, a no silver, a no gowtu, a no dyamanti, ma na wan brudu di no ben abi flaka, wan brudu di no ben abi sondu, wan brudu di no wan sondu ben de na ini a brudu dati, na a brudu dati wasi, èn a brudu dati bai èn pai yu nanga mi fri. A brudu dati abi krakti ete. A abi krakti ete. A abi krakti ete. Ma Gado e wakti yu fu bigin proklameri a brudu abra yu libi. Bigin proklameri a brudu abra yu oso. Bigin proklameri a brudu abra yu situatie. Bigin proklameri a brudu abra yu gezondheid. Bigin proklameri a brudu. Yu de ini a verkeerd, proklameri a brudu. Yu e frede, proklameri a brudu. Yu e twijfel, proklameri a brudu. Want a no silver no gowtu bai èn pai yu, ma a diri brudu fu Yesus. A feyanti no man tegen a brudu fu Yesus. A feyanti no man nanga a brudu fu Yesus. A no man. Krakti de na ini a brudu. Power de na ini a brudu. Proklameri a brudu. Èn sabi dati a brudu o taki gi yu. Meki a brudu taki gi yu. Haleluya. Hebreeën 9:11. Hebreeën 9 vers 11. Mi no o preiki tumsi langa, want wi o proklameri a brudu tide mamanten. Hebreeën 9:11. For you are God, and your presence is right here. Maar Christus opgetreden als hogepriester der goederen die gekomen zijn, is door de grote en meer volmaakte tabernakel niet met handen gemaakt. Dat is niet van deze schepping. En dat niet met het bloed van bokken en kalveren, maar met zijn eigen bloed eens voor altijd binnengegaan in het heiligdom, waardoor hij eeuwig verlossing verwierf. Halleluja. Halleluja. A brudu fu Yesus. No a brudu fu meti. No a brudu fu skapu. Terwijl a ben anga na a kruis, a ben teki den pen. A sani san yu e meki mee now ben de owktu dape na a kruis. A situatie owktu san yu e meki mee now, a ben de owktu dape na a kruis. Yu siki ben de owktu dape na a kruis. A sani san e psa na ini a grontapu ben de owktu dape na a kruis. Èn a Bijbel e taki dati a bari a kaba. A taki het is volbracht. Dati wani taki san yu e meki mee, het is volbracht. A sani san, het is volbracht. A du a wroko kba. Wan sani nomo san yu mus du na bribi ini a brudu fu Yesus. Bribi ini a brudu. Èn proklameri a brudu. Want a brudu abi krakti fu verlos. A brudu abi krakti fu bevrijd. Halleluja. Na ini a brudu verlossing de. Wi e si wantu sani di wi ontvang door a brudu fu Yesus di fadon. A brudu e taki abra redding. Halleluja. A brudu e taki abra yu redding. A brudu e taki abra vergeving. A brudu e taki abra verzoening tussen libisma nanga Gado. A brudu e taki abra a lobi san Gado abi gi libisma. Want efu Gado no ben lobi libisma, Gado noiti bo seni en eerstgeboren zoon kon. Halleluja. A brudu. A brudu e taki abra bevrijding. A brudu gi yu nanga mi toegang fu kisi eeuwig libi. Haleluya. Lobiwan, mi kon taigi yu tide mamanten dati zelfs den pikin fu yu di no gebore ete, Yesus denki den kba. A brudu fadon owktu gi den. A brudu abi power. Haleluya. Wi o leisi ete wan tekst. For you are God, and your presence is right here. Yesaya 1:18. For you are God. A brudu wani taki gi yu. And your presence is right here. Lord, we declare your majesty in this place. Lord, we declare your majesty. A Bijbel taki dape: Kom toch en laat ons tezamen richten, zegt de Heere. Al waren uw zonden als scharlaken, zij zullen wit worden als sneeuw. Al waren zij rood als karmozijn, zij zullen worden als witte wol. Èn dati na san a brudu fu Yesus du gi yu nanga mi. Haleluya. Ala den sondu. A no trobi fa yu e firi leki a feyanti, want a feyanti na wan aanklager. A feyanti e taigi yu dati, no fergiti dati yu ben sondu esde. No fergiti san yu ben du tra esde. A e bigin herinner yu na den fout, den sondu, den sani fu yu. Ma Gado e taki winsi den sondu fu yu ben furu so, a brudu o wasi den krin. Winsi fa den sondu fu yu ben de, a brudu wani wasi den krin. Haleluya. A brudu abi power ete. Èn a brudu wani taki gi yu. Tide wi o proklameri a brudu. Wi o proklameri a brudu abra wi oso. Wi o proklameri a brudu abra wi pikin. Wi o proklameri a brudu abra wi libi èn wi e bribi Gado dati a brudu o du nyun sani gi yu nanga mi. A no trobi san yu e ervaar. Tide wi o proklameri a brudu. Meki a brudu fu Yesus taki gi yu nanga mi. Meki Gado blesi yu. Taigi mi no kon fu preiki langa tide, wi o proklameri a brudu. Efu yu kan go tapu yu tu futu, wi o proklameri a brudu. Wi o proklameri a brudu. Masra, tide mamanten wi e proklameri yu brudu. Papa, krakti de, come on, proklameri a brudu. Krakti de na ini a brudu. Yu brudu e taki abra verlossing. Yu brudu e taki abra bevrijding. Yu brudu e taki abra genezing. Masra, tide wi e proklameri yu brudu. Wi e proklameri en na ini a oosten. Wi e proklameri en na ini a westen. Come on, proklameri a brudu abra yu situatie. Proklameri a brudu abra yu libi. Wi e proklameri en tide mamanten. Winsi san psa, winsi san ben go mis. Wi e proklameri a brudu. A brudu abi krakti fu genees. A brudu abi krakti fu bevrijd. A brudu e taki. Wi e proklameri dati a brudu e taki tide mamanten gi wi. Meki a brudu taki gi wi pikin. Meki a brudu taki abra wi oso. Come on, proklameri en, proklameri en, proklameri en. Proklameri a brudu, proklameri a brudu. Wi e proklameri a brudu fu Yesus. A brudu abi mofo. Èn a brudu e taki. A brudu abi krakti. Èn a brudu e taki. Wi e proklameri a brudu ini den yuru disi, wi e proklameer dati wan nyun sani e psa. Vanwege a brudu di fadon, wi e proklameer a brudu ini da nen fu Yesus. Tide ini da nen fu Yesus, iniwan sani di ben klaag wi aan, iniwan sani di ben feti wi, iniwan sani fu famiri banti, famiri kunu, den yeye na ini wi geslacht di ben klaag wi aan, wi e proklameer dati wan brudu pai, èn wan brudu pai, wan brudu pai, èn wan brudu pai, wan brudu pai, èn wan brudu pai. Èn dati de a brudu fu Yesus. Tide mamanten wi e proklameer dati a brudu e du nyun sani na ini wi libi. Tide bakadina wi e proklameer dati nyun sani e pasa. Ala den sten fu dede nanga dedekondre di ben taki tegen wi, ala den sani di ben krutu wi, ala den sani di ben opo tegen wi, meki den si a brudu. San di ben opo tegen wi oso, san di ben opo tegen wi famiri, san di ben opo tegen wi pikin. A Bijbel taki, want wij hebben hem overwonnen door het woord van ons getuigenis en door het bloed van het lam. Meki wi proklameer tide dati a brudu, a brudu, a brudu, a brudu, a brudu, a brudu, a brudu e pai, èn a brudu e pai fri ini Yesus nen. Mi wani du ete wan proklamatie. Efu yu de dyaso èn yu sabi dati kande yu sma, wan sani, wan dede brudu fadon na ini yu geslacht. Èn a brudu dati e taki ete tegen a geslacht fu yu, tide wi e proklameer a brudu. Want a brudu fu Kain fadon, a brudu fu Abel fadon, a brudu ben bari go na Gado, Bijbel buku taki. Èn a sani dati, in feite, te kirikiri na ini wi geslacht, a sani e kon tron wan hebi, a e kon tron wan kunu na ini a geslacht. A e kon tron wan hebi na ini a geslacht. Èn a sani dati e feti wi, a sani dati e taki tegen a geslacht. So tide efu kirikiri na ini yu geslacht, wi o proklameer dati a brudu fu Yesus o taki tegen a dede di ben dede. Wan sma yere mi. A brudu fu Yesus o taki tegen a kiri di ben kiri. Want a brudu fu Yesus bigin taki, dati wani taki Yesus o tron a wan now di o teki a hebi tapu en. Want arki mi bun, son leisi sani e psa na ini geslacht pe brudu e bigin taki èn dede e achtervolg yu omdat brudu fadon. Brudu fadon. Èn a sani e achtervolg yu. Winsi yu bekeer, a e achtervolg yu. Èn a brudu dati e bigin taki tegen yu. Ma tide wi o proklameer a brudu. Want a owru sma di a brudu di ben fadon e klaag aan, dede nanga Yesus na a kruis. Èn a brudu no man klaag yu aan moro, want yu overwin doro a brudu fu Yesus. So wi o proklameer en abra den dungru wroko dati. Wan sma yere mi. Kon un proklameer en. Masra, wi e proklameer yu brudu. Papa, pe kiri ben kiri na ini furu fu unu geslacht. Èn brudu ben taki tegen wi. Brudu, a sani ben tron kunu na ini a geslacht. Èn in feite Gado kunu na te yu kiri wan sma, dan a sani dati, of te kiri kiri na ini wi geslacht, dan a sani dati e tron kunu. Here, furu brudu fadon. Ma tide wi e proklameer a brudu fu Yesus. Iniwan tra brudu di ben bari tegen wi èn ben taki tegen wi, tide wi e proklameer a brudu fu Yesus. Meki a brudu bari tegen den brudu disi. Èn meki a brudu wasi krin. Bika a owru sma di den brudu disi ben klaag aan, dede nanga Yesus na a kruis. So wi e proklameer tide dati wi e wini den sani disi doro a brudu fu da Lam. Wi e wini doro a brudu fu da Lam. Wi e teki wini doro a brudu fu da Lam. Meki a brudu taki, èn meki a brudu bari moro tranga. Meki a brudu taki, èn meki a brudu bari moro tranga. Meki a brudu go dipi na ini wi geslacht. Meki a brudu koti go dipi na ini wi geslacht. Meki a brudu waka go dipi na ini wi geslacht. Èn meki ala den sani na ini wi geslacht di ben taki tegen wi, den sani di ben feti wi, den sani di ben opo fu ben taki, omdat brudu ben fadon, tide meki a brudu waka go dipi na ini wi geslacht. Èn meki a brudu brudu du nyun sani. Meki a brudu bigin nyun sani na ini wi libi. Èn tide mamanten, iniwan sani di ben klaag wi aan, wi e taigi yu dati a owru sma, a owru wi dede nanga Yesus na a kruis. Èn vanaf now wi opo wan nyun fasi doro a brudu. Yu no man klaag wi aan moro. Yu no man kiri wi moro. Want a brudu fu Yesus pai èn pai wi fri. Èn a brudu mus fu taki gi wi in Yesus naam.